Kõik loomad väärivad head kohtlemist. Farmi loomade heaolu on minu jaoks oluline ja seetõttu olen nähtamatute loomade püsitoetaja. Kõikidel loomadel ei lähe nii hästi nagu nendel siin. Enamus kanu Eestis veedab kogu oma elu imetillukeses puuris. Sarnaselt elavad karusloomad terve oma elu farmis. Kanalihe saamiseks kasvatatakse broilerkanad nii suureks, et nad vajuvad kokku oma enese raskuse all. Üheskoos saame aidata. Kui ka sina leiad, et farmi loomadel peaksid olema paremad elutingimused, siis ole nende hääleks ja hakka nähtamatute loomade püsiannetajaks. Toeta nähtamatud loomi juba täna. Tiri!